Binua tanoliat binai tupingga pasu debatasi lehotua horas mahita di pasu-pasu. Asa gokko sipai maun jauh-jauh selusan suku mula hata sise mula uhum tek-tek mula ni godang ser-ser mula ni tortor. Asa liat ni panggabean liat ni parhorasan. Asa liat gabe liat horas. Asa martatam mabaringin marurak majabi-jabi horas muter di madingin ditupaki oputa mula jadi alania mang panggual panggorsi bahid damang ma godang liati badamang ma.